Ko-an he, ko-an non he 1050. Lale difference nang he nangli ta. Kali APHLC ke no, neli pupe de, APHLC ke mane heri along ave. Hai he. Hai he. Hai te neli ta, khei abang ke neli ta chinghon dun. Nangli ta chinghon kali, neli ta khei abang chinghon dun. Oh. Hai he pulote onar thok ke no, kuti ali, ali ave. Thanlo. Oh. Choklo nangli anta, nangli alam ta neli kroilo. Oh. Nanglitum mata me he, nelitum ta jor jobosti kori de, nanglitum aning hang labang ke right, voter right sobta odhikar belek belek mati. Ma nangtum aning hanglo labang ke. Nelitum istahar la lapu helo. J I Kathar inutvet hai seta ho India alongsi merge dunpo. Chinilo bo, J I Kathar hai he mati. Government ne Congress si bonai, lale matha nai. Ha angsong si matha nai, dak Karbi Anglong pen Assam ton matha chokche. Chinilo bo. Main central si grai nai, BJP aphan grai nai, central nai. Dak pen si pahai nai, main ke. Dak ke mane J I Kathar mane haipo lake pu nangnelo. Dak Congress abaira ke BJP aphan dokkore party si avelo. Nangli koson? Sathon toman dak na. Latum ave, latum ave.